Haino hai twini jwngjalo kwlaijakha Puangbari amchaini lukurok. Haini bagwi o amchaini lukurok tini tang salni salo lahar kasuna nangkha yago phola bukcha twiwi. Khwnai naidi chini mangpili o tamo sakha Puangbari amchaini lukurok. Bureau Report, North East Tripura. Nok tini tamoni bai rasta oborot khlaimani? Chwng twi manya bagwi ma khlaimani, chwng Puangbari block under o tongwi twini bagwi belai kheno obab. Kuno supply kwrwi twini, ekoro kuno phainai phiya chwngno, twi manwngya chwng 15 din thangkha supply nosto, twini officer rok kuno jogajog kwrwi. Block BDO bo chwng bai kuno naiphaiya, chwngno twi manwngya, chwng koi din thangkha, chwng mai chai tongo twi nwngya tongma nai diba, chwngno phainai phaidi, Puangbari block ni under o phainai phaidi chwngno, aswk. Ei, prosason theke DWS ni kuno kormi rok phaiya? Phaiya, kuno phaijakya, kuno nai phaijakya. I somoyo kuno BDO phaijakya? Phaijakya. Mane jotokhon BDO tabuk porjonto kuno phaijakya, chwng oro 2 ghonta, 3 ghonta wngwi thangkha. Tabuk kuno dekha kwrwi. DWS ni ba BDO prosason ni theke keo phaiya kla nono oborot tisiya na? Tisaya. Thank you, thank you.